Smile, Earl! Karga, karga, karga! Ayan na, bilis oh, tuli no. Grabe. Yan. Bilis sa kurba oh. Mahabol yung ano, Rematista oh. Yan. Sabi sa likod lang tayo. Romel, breakaway oh. Ay, si Romel ah. Grabe, lakas. Romel ah. Kaso ano yung pinakaputi yung pre, ano yung pre, black 8 yun eh. Black ito. Oo. Ito mo yung nakausap. Ano chapter mo? Last two. Yun oh, breakaway oh. Romel oh. Last two, last two. Last two na, last two. Yun oh, breakaway Romel oh. Last lap. Layo. Ay, nahabol na ang Rematista oh. Nahabol. Ah, nahabol kay Sir oh. Nabutan yung takdo. Inabot? Ito na, nangangatan, si Bayani. Si Bayani pa rin ang nanalo. Uy, abutan pa yata. Romel to oh. Romel. Wow. Jared, Naabot si Romel. nabot. Lakas.